Kamarad zournalis, nou mari kontan ki zordi nou reyini zot ankor. Bon, mwa zot kone bann om de lwa la, sertin lakour, zot pe vini selman. Zot pe vini parski lakonferans de pres la, nou organiz sa par expre pou zot. E vwala devan zot, Kolektif Artis Morisien, ki nou apel Front Commun des Artistes Locaux. E la, zordi, nou pou donn zot inpe ki nou fer, ki nou bann dernie devlopman, parski res de zour avan lamars. E mo kapav dir zot ki nou bien avanse dan plizier frontier. Savedir nou touzour pe lager pou nou drwa, kouma zot kone zot mem, nou slogan se respekte drwa artis. E zot konn tre bien ki depi le 30 desam, seki inn arive, savedir vizavi sa bann kamarad artis ki inn gagn bate la. Alor, e kifer nou pe fer sa lamars pasifik la? Ena de rezon. Sa de rezon la, se enn, non a la britalite polisier, parski nou pa dakor seki inn arive. Bann artis la inn al reklam zot drwa, zot inn gagn bate, zot inn viktim. E deziem, se remet tou a pla, savedir pou ki bizin revwar seki nou apel Copyright Act. Remet tou azenou pou ki, kouma dir, pran A ziska Z, koumansman ziska lafin. Savedir revwar tou net o konple. E nou kapav dir zot ki la dan lasemenn, nou bann aksion ki nou'nn fer, nou'nn avoy, nou'nn kominik avek tou bann radio, e se sa ki lapres osi, li inportan ki zot kone, ki nou'nn avoy bann radio enn kominike pou ki zot rant an solidarite avek nou. Savedir, e nou pe demann zot pran depi le 28, premie er, pou vinn ziska le 31, dernie ler. Savedir 28, 29, 30, 31, pa zwe okenn lamizik lokal ek pa difiz okenn videoklip lokal. Kifer nou pe fer sa? Parski nou demann bann radio fer enn solidarite avek nou pou ki nou avoy enn signal for a lapopilasion, parski pa bliye, si bann pirat inn vann apepre 500 000 CD pirat, savedir 500 000 Morisien inn aste li. Savedir zot si zot konplis. Se enn disk de lane kouma Désiré François, ki pe zwe dan tou lakaz dimoun, letan nou get so sif dafer, kouma li anons piblik limem, apepre 2000 a 2500 CD vande. Me selman li dan tou lakaz dimoun, tou dimoun pe sant dipin griye. Me li pa normal. Se pou sa ki nou pe sakrifie noumem. Kat zour, kan nou dir bann lamizik lokal pa zwe, se nou ki perdan, nou kone nou ki perdan. Parski nou pa tous royalties. Me nou pe aksepte pou ki, kouma dir, pa tous okenn royalties, pou ki nou sansibiliz lapopilasion. E nou remersie tou bann radio ki, kan nou al get zot, nou explik zot ki nou pa an ger avek zot, nou anvi ki zot amenn enn solidarite, e zot, bizin dir, nou gagn enn repons tre pozitif avek zot, zot pa finn fer retisan. E mem yer, a la MBC, kan nou zwenn avek direkter zeneral par interim, ki laba, Madam Chong, wi, Madam Chong, tre pozitif. Savedir, li konpran nou demars ki nou pe fer. E savedir la, zordi merkredi, 11h59, dernie morso lokal zwe, kouma ariv minwi, arete zwe. Bann dimoun pou bizin santi ki enn pep san kiltir, li kouma dir enn zarb san rasinn. Savedir, si nou pa protez bann artis, si nou pa trouv solision a bann artis la, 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 a ler aktiel, be pou nepli ena lakreasion. Bann artis, li pa ankourazan ditou pou kontign kre, parski kouma zordi enn prodwi sorti, landime li pirate e li pa normal. Tou dimoun gagn vibrasion, tou dimoun kontan, tou dimoun dans lor nou lamizik, me selman toultan li pirate. Alor, nou kapav dir an dot mo ki le 30, seki inn arive la, sa bann frer la, zot inn vinn, zot, bann artis ki inn gagn bate, Bon, nou pa pou dir bon ki zot inn gagn bate, me nanye pa par azar. Savedir, zot inn et sakrifie pou ena enn soulevman de solidarite, e le 29 zanvie, se enn exodus ki pou koumanse, enn depar. Parski depi lontan nou pe kriye, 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 me selman nou zis ti pe dir, nou pa pe pran bann aksion. Me la, inn ariv ler pou pran bann aksion. Sa se bann premie aksion ki pe pran. E biensir, nou ena osi nou bann avoka ki avek nou, nou ena nou panel legal ki avek nou, bann la pe vini la dan kelke zinstan, bann la pou dir kot nou arive konsernan mem britalite polisier pou bann artis, e konsernan noumem, nou, e Kolektif Artis Morisien, ki nou bann demars. Me la, mo pas zot Shiva, e Shiva ki la osi, e ki dan Kolektif Artis Morisien. Parski enn zafer ki nou bizin dir zot, hein, Kolektif Artis Morisien, se tou artis ki krwar dan sa ideolozi la, ki krwar dan sa konba ki pe fer la, ki vinn rezwenn Kolektif Artis Morisien. Kolektif Artis Morisien pena okenn lider. Nou pa anvi et lider de personn. Nou anvi ki tou dimoun pran laresponsabilite, li so prop lider de so lam, de so panse, limem. Parski konba la pou tou dimoun. Konba la pou tou lezartis. Nou pe lager pou lindistri lar an zeneral. Nou profite, nou ti kapav lager, parski se nou CD ki pirate. Nou ti kapav lager zis pou bann oter, konpoziter. Non, nou dir, parski lindistri la mem an difikilte, nou pe lager pou bann pint, skiltir, e ki li ekrivin, ninport, artis an zeneral, nou pe lager pou lindistri lar, parski nou anvi ki nou lindistri fonksionn bien e nou dakor pou kontribie, nou ti deza pe kontribie, sof selman tou seki pou nou, pou zot, seki pou zot, pou zot mem. Nou dir arete aster. Stop. Pas laparol, Misie Shiva. Mersi boukou. Bonzour tou dimoun. E mwa, mo ti pou koz enn tipe lor lamars le 29, so deroulman. Savedir, 11 er, nou pe invit tou bann dimoun vinn a Champ de Mars, se dan kios. Savedir, devan lantre la, kote ena kios, se pa a linteryer de Champ de Mars, nou pou zwenn kot kios. Kifer nou pe bizin vinn boner, parski nou pou bizin enn disiplinn dan lamars la. Nou pa anvi tou dimoun net vini mars kouma, parski nou ena enn striktir ki nou fer pou nou lamars. Savedir 11 er, rankont Champ de Mars, midi pil, nou pou koumans marse, direksion Zardin Konpagni. Dan Zardin Konpagni, nou pou ena enn mesaz ki nou pou adrese a tou bann personn prezan, enn mesaz de remersiman. E biensir, nou lamars, nou pe anvi striktir li e nou pe invit tou bann kamarad artis ki pa'nn gagn zwenn avek nou, amenn zot linstriman, vini sa zour la, me selman nou pa pou zwe, nou pou mars dan lesilans. La, se enn invitasion ofisiel, e mem bann manm di piblik ki anvi solider avek bann artis, amenn enn linstriman, vinn mars ansam avek nou dan lamars la. E mesaz ki mo ti ena pou pase o piblik an zeneral. Mazinn bien, petet le 30, le 31 desam, ti pe fer fet avek enn lamizik lakaz, me pa bliye ki ena bann frer ki res dan prizon pandan enn zour pou sa lamizman ki ou'nn amize avek sa bann 10 de lane pirat ki ou ti pe asize, ou ti pe amize. Me fer ou enn devwar, tou sa bann dimoun ki petet pa ti kone inn aste CD pirat la, vinn dan Port Louis, vinn get sa bann dimoun ki'nn gagn bate inzisteman. Akoz ki zot inn fer lamizik pou ou, ou kapav amize, zafer la inn vir kont nou. Savedir, vinn dir non, ki nou pa anvi retrouv enn sitiasion di 30 desam dan Moris ankor. Mo kont lor kolaborasion di piblik, se enn lamars pasifik kot pou ena enn disiplinn dan lamars la. Mo espere zot tou respekte sa bann disiplinn ki nou pou met sir plas le 29. Mersi boukou. Mo espere zot kontign soutenir nou, sa konba la, li pe koumanse pou mwa 29 zanvie 2016. Savedir, la, se tou enn prosesis ki'nn pase. Vre zafer la, li pe koumanse le 29, parski tou bann zafer nou pe demande bizin enn swivi. Lapres ena enn rol bien inportan pou zwe, kifer? Parski nou pe dir, nou pe bizin edik lepiblik. Ledikasion di piblik, li pou pas atraver lapres, radio, televizion e zournal. Savedir nou kont lor zot pou kontign swiv sa mouvman ki pou vini la, pou nou kapav trouv enn lindistri de lar sa lane la mem dan Moris. Mersi boukou. Lane 2016, nou tre determine, kouma Sylvie inn dir zot, kouma Shiva inn dir zot, Ek seki mari inportan osi dan sa lamars la, de preferans, nou demann lepiblik, nou demann tou bann dimoun ki pe vini, si zot kapav abiy an blan, ti pou mari serye, parski nou anvi montre zot ki nou bann artis, nou pa bann bouncer, nou. Nou bann artis, nou avan tou bann zanfan Bondie ki nou gagn bon linspirasion pou nou ekrir bann bon text, pou nou penn, pou nou skilte, pou nou fer bann zafer ki tre pozitiv. Alor nou mesaz se non-violans, non a la soumision. Savedir nou pa pou kile. Lane 2016, nou tre determine pou al ziska bout. Li bon ki zot met sa bien dan zot latet. Bann kamarad lapres, kouma Sivan dir zot, nou kont lor zot boukou, parski pa bliye zot, si zot enn bann artis. Se pou sa ki tou nou reynion ki nou fer, nou fer li ouver. Ena boukou, nou pa fer bann reynion sekre, nou. Nou fer bann reynion ouver akoz bann zournalis ki nou konsider kouma bann artis. Zot ekrir zot si. E la, nou pas laparol Jean-Jacques Arjoon. Ena enn koordinasion ase solid, ase miskle dan lalign kominikasion ki nou'nn ouver e lor sertin platform, e nou trouve zot tou pe swiv. E kan dimann flyers, flyers inn ariv aler, drapo Moris inn ariv aler, bandrol finn fer, ena ankor kiksoz ki pe fer. Donk, lindistri, lizinn ki pe prepar sa lamars la, an plin aksion, an plin mouvman, pe roul an plin vaper. Nou bizin konpran ki apartir, sa fer deziem fwa ki nou pe zwenn o nivo minister, deba otour Copyright Act fini anklanse. Nou ti a kontan lapres raport sa, nou ankor ena enn sel insatisfaksion. Nou pe anvi ki sa tip komite dan lekel nou pe travay la vinn enn high-powered committee. Nou'nn gagn enn repons yer ki bann zafer pe al dan sa direksion la, afin ki Konsey de Minis valid sa komite ki nou pe fer la an enn high-powered committee. Petet lakestion ki zot pou poz nou, kifer enn high-powered committee? Parey nou, dan nou konferans de pres, Lavwe Bakori. Zot va prezant zot apre, an detay. Zot va prezant zot apre. Alor, donk, linsatisfaksion ki nou ena, nou, nou pe plede aske nou gagn enn high-powered committee. Kifer enn high-powered committee? Toultan dan konsep la, dan lindistri la, Minister Ar e Kiltir finn toultan konsidere kom enn dernie minister. Nou pa le ki sa komite la vinn lafer d'enn minis, nou le ki sa komite la vinn enn afer d'Eta. Donk, bann desizion ki pou pran, se enn komite kazi etatik ki pou pran bann desizion, bann rekomandasion ki pou fer, se bann rekomandasion d'Eta. Donk, pou kapav pran sa o serye, pou pa ankor enn fwa releg Minister Ar e Kiltir o dernie plan, koumsi pou pran an konsiderasion bann rezon ki avanse, fakiltatif, kapav lese ou kapav pran. Se pa sa ki nou le. Nou le ki nou bann desizion vinn bann desizion d'Eta e ki le Konsey de Minis rekonet nou high-powered committee. Bizin konpran ki dan siyaz lamars, avan lamars, bien lontan de sela, apre lamars, ena bann proze ki an sispans. Bruno finn dir nou bizin fer enn mizapla. Enn mizapla vedir nou bizin get lindistri la. La nou pe etidie Copyright Act ki enn paramet dan lansam dan seki nou pou adrese. Bann lasosiasion tel ki APRAM, ACM, SOMPRA e lasosiasion Misie Gérard Louis, ena boukou propozision ki zot finn fer, e tou bann propozision, nou pou sey fer enn tir krwaze pou ariv lor enn konsensis de kisa lindistri la pe bizin. E biensir, respektivman, tou bann lar, bann disiplinn artistik konserne. Nou pou demann retir assessment ki bann konsiltan l'UNESCO ti fer, notaman Avril Joffre ek partner ki ti ena avek li, ki ti fer enn assessment, se kwa lafors ek bann febles ki lindistri kiltirel ena. Nou pou dimann al redeter sa bann dosie la. Ena enn white paper ki'nn fini ponder, fini travay. Nou'nn pran boukou letan, nou'nn asiz otour sa white paper la. Nou anvi retir li dan tirwar. Mo rapel zot, dimoun ki ti rediz sa, limem li'nn gagn bann konesans avek l'UNESCO. Donk, seki finn propoze dan sa dokiman la, li an etrwat kolaborasion avek seki l'UNESCO pe demande, e mo dir zot bien ki Lil Moris signater bann dekre ki l'UNESCO finn avanse. Si nou respekte sa bann dekre la, dan enn fason nou pou armoniz Lil Moris avek bann inperatif ek bann exizans ki lemond antie pe dimande. Vwala enn tipe an zeneral seki mo pou dir, me antouka, kouma Bruno inn dir, bann rankont avek bann radio finn bien pase. Enn lot pwin ki mo ti pou souleve la, inn fek koz dipin griye, nou gagn zis dipin griye, pena diber lor. Kifer? Parski bann radio ek bann azans telefoni finn met anplas enn mekanis de vot pou 10 de lane. Me selman, dan sa mekanis la ki inplik larzan, malerezman, ena dimoun pou gagn telefonn portab dernie kri, me pa gagn diber pou met lor dipin la. Donk, seki nou, nou pou vini mintnan, kan pou ena bann mekanis koumsa sir plas, nou pou anvi solisit bann artis atraver nou sosiete de zestion e de koleksion, kot nou pe met enn lord osi, pou ki dan sa larzan ki pe preleve la, lartis gagn so par gato pou li kapav non pa met diber lor so dipin, sa enn, me osi met diber dan so zepinar. Mersi. Wi, kouma zot inn tann Jean-Jacques inn dir, nou, bann artis, nou pa la pou met later dan lasiet manze personn, nou pa la pou ras lasiet manze avek kiseswa osi. Nou la pou reklam nou drwa, nou la pou dir respekte nou drwa. Jean-Jacques inn lev enn pwin ase interesan, par exanp, lor 10 de lane, nou bizin ase onet ki seki pe zwe gagn portab, radio avek bann operater, zot pe gagn larzan, me artis la pa gagn nanye, apar li gagn zis loner, savedir, li gagn 10 de lane, samem tou, me li pa gagn nanye. Nou, nou pe demann avek kolaborasion tou dimoun, nou bizin revwar tou sa la. Savedir, kouma zot trouve avan, bann artis, nou ti ena enn ti lorganizasion, me nou pa ti ase striktire. Me la, nou mari kontan ki seki inn arive le 30, mem bann avoka pa'nn kapav res insansib, bann la inn koste avek nou pou ofer nou zot servis. Misie Rama Valayden Chambers ek tou so lekip, misie Met Kaviraj Bekori. E nou ena osi Sanjeev Gobaran, nou ena plizier bann lezot frer ankor ki pe amenn zot konesans, zot servis. Parski pa bliye, nou artis, boukou dimoun letan get nou, krwar nou pe dormi lor milion, krwar ena boukou lion dan zoo. A gete dan zoo la, pena nanye. Savedir nou res touzour seki nou apel enn tayer de pier, hein, dan nou mo kreol. Me la nou dir, nou enn pep ki'nn boukou soufer, me la nou, zordi zour, nou finn vinn enn pep ki pa anvi soufer. Savedir nou tre determine. E la, nou ena nou bann kamarad avoka ki la, avoue avoka tou la mem la, nou bann kamarad legal, e nou koumans par Met Kaviraj e Bokori ki pou dir zot ki nou bann aksion. Li kler, mesaz sa konferans de pres la, se dir ase avek pirataz. Le nom de sa group ki'nn forme la, se enn fron komin des artistes locaux. Kouma kamarad Bruno ti fer resortir avek le minis, sa fer form parti bann artis ki sant dan bann lezot lang, kouma le Bhojpuri, le Tamil, mem le Sinwa. Me si li enn artis lokal, li bizin santi li konserne. Swit a lepizod ki'nn arive le 30, 31 desam, kouma nou dir, ena bann kado anpwazone, me la se enn pwazon ki'nn vinn dan enn form enn kado pou kapav fer bann lakominote artis dir ar nou non. Ase ar pirataz, nou'nn ase soufer. Pou dir zot, nou kamarad Rama Valayden ti dir, ena zis de kiksoz dan Moris ki fer Morisien vibre. Ena lespor, e nou ena lasanson, nou ena lar. Se zis de kiksoz ki reyni nou. Mo'nn sey fer enn lalis, leres mo'nn trouve ki ena enn brin de divizion. Nou tou pou rapel nou kamarad, nou zanfan, Jane Constance, kouma li'nn fer lepep vibre. Nou tou pou rapel nou kamarad Buckland. E lor lalev tou bann zanfan dan Moris, ena enn mo ki mem mo ti dir, se bonte. E sa, se gras a kamarad Bruno. Nou pa bizin osi bliye ki swit a seki'nn arive, ena enn lamars le 29, nou'nn fer enn demann kolektif a tou bann radio prive, ikonpri la MBC, pou li pa difiz okenn sanson dan ninport ki fason, de zedi le 28, apartir minwi, ziska dimans le 31 zanvie 2016, ziska minwi, pou montre lasolidarite, pou montre lasoufrans, pou montre kouma le pirataz, se enn lakangrin ki trap nou sosiete e ki bizin elimine, bizin koupe tire. Swit a sa sis kamarad ki, malerezman, inn ariv seki inn arive, seki le komiser Bruno inn fer mwa e lekip Met Valayden, Met Nilkant Dulloo e Met Yog Ramtohul konpran, se Misie Thieu, Hector Thieu, ki pou anket lor sa bann ka de britalite polisier. Enn fwa ki sa bann kamarad la fini donn zot statement kouma bizin, pou ena enn reklamasion kont Leta, parski a la fin di zour, se enn prepoze, le polisie an kestion limem ki'nn fer sa aksion la, se Leta ki pou bizin konpans sa bann kamarad la pou seki inn arive. An dernie lie, lapresiasion ki nou ena pou le minis ki pe esey fer enn gro travay, enn travay ki, kouma bann kamarad fek dir, ena bann rapor ki pe dormi dan tirwar, bann rapor ki ti pou kapav fini solisionn le problem. Nou swete, avek le koudme ki pou gagne avek tou lemond, avek lekip legal, ki nou ena enn nouvo ebos de lalwa ki ava anpes sa bann form de pirataz dan tou so form ki li pe existe aktielman. An konklizion, mo swe, lobzektif sa gro travay ki nou pe abat la, se ki sa lane la, an novam, sa problem pirataz la bizin kouma se enn kosmar di pase. Nou pa pou aksepte nanye, lotorite pou bizin fer so aksion, pran bann aksion ki bizin, e nou swete, nou sir ki pa pou re-ena seki inn pase, e bann kamarad artis bizin aret soufer dan sa fason zot pe soufer la. Dernie tan, swit a la bann vag de protestasion de bann artis, mo ena pou salie lomaz enn dimoun ki, an desam 2010, li ansam ek Ram Jogana, zot ti vinn get mwa lakaz, zot ti dir mwa koumsa ki inn ariv enn ler pou met lame dan problem pirataz bann CD. Mo tenir a salie Michel Legris, ki ti pou bien kontan si li ti ar nou zordi. Mo ti akonpagn Michel Legris an desam, e sa ti raporte par Weekend Scope. Nou ti al dan brigad de jeu, kot ena Anti-Piracy Unit. Nou ti raport bann ka kot Michel Legris ti detekte ek Ram Jogana ti detekte kot zot CD ti pe vande. Me malerezman, Anti-Piracy Unit pena ase resours. Sa nou tenir a deplore e mo invit le komiser de polis a ranforsi le Anti-Piracy Unit, mem nivo ki li finn ranforsi l'ADSU. Zordi zour nou konn bien, konba kont ladrog, li san relas. Konba kont ladrog, lapolis pe amenn li toulezour, a sak tan, a sak er, a sak segonn. Ena informater partou pe donn informasion, telman gagn informasion, parfwa l'ADSU al defons bann lakaz ki pa bizin. Me nou ti a kontan ki zot aplik mem prinsip pou CD. Mo ti a kontan ki li vinn parey, e osi mo fer enn lapel a bann Morisien ki aste CD. Rann zot enn tigit pli responsab. Aret aste CD pirat. Montre zot ki zot enn sitwayin ase kiltive, enn sitwayin nob e enn sitwayin ki rekonet kontribision so bann artis. Se sa le mesaz ki mo ena pou pas a lanasion morisienn. Met Rama Valayden inn finn ekrir le biro Premie Minis le 20 zanvie, linn alert le Premie Minis lanpler problem IT Parey isi, e le 21 zanvie, biro Premie Minis, atraver so Secretary to Cabinet e Head of Civil Service, inn finn ekrir nou, inn fer nou kone ki inn finn avoy le dosie konserne o Minister des Arts et de la Culture, e ki Minister des Arts et de la Culture pe okip sa. E mo teni a dir ki le 26 zanvie 2016, le minis Bappoo limem inn avoy enn let Met Rama Valayden, inn finn dir ki nou ti a kontan gagn diskision o pli vit posib konsernan lalwa copyright. E mo ena le plezir pou dir ki randevou nou finn pran pou mardi le 2 fevriye a 3 er konsernan lalwa ki aktielman an viger. Konsernan lamars pasifik ki pou fer par Front Commun des Artistes Locaux, mo ena enn let depi komiser de polis date le 25 zanvie, ki dir ki lapolis pena okenn obzeksion pou lamars pasifik di 29 zanvie 2016, ki pou koumanse a 11 er e ki pou fini a 13 er 30. Dan let la, linn dir itinerer de lamars pasifik. Starting from corner Free Félix de Valois, pas atraver Pope Hennessy Street, Jules Koenig Street, Intendance Street, Malfil Street e pou terminn Jardin Compagnie. Mo kone, apart bann artis, pou ena osi boukou bann partikilie ki pou vini, vi lanpler sa manifestasion la. Nou, antan ki konseye legal, nou ti a kontan ki konsign bann organizater et respekte. Nou ti a kontan ki bann dimoun ki pou partisip ladan, li vre ki ena disan enn tipe so, parski li enn problem nasional, nou ti a kontan nou, o nivo legal, nou trouv enn partisipasion sivilize, enn partisipasion pasifik, e osi pas le mesaz kler e net ki inn ariv ler pou terminn avek pirataz. Nou enn pei for de Losean Indien, nou partisipasion o nivo SADC, COMESA, Commonwealth, li rekonet, o nivo frankofonn, li rekonet, nou bann artis pe briye, ki se swa o nivo spor, ki se swa o nivo sega, o nivo internasional. Mo panse san kontribision bann sitwayin morisien, le konba pou vinn difisil. Nou pa kapav toukour net fie lor avoka, avoy met kes lakour, net fie lor lapolis, galoup deryer bann dimoun ki pe fer pirataz. Mo panse bann dimoun ki pe aste isi, zot isi, zot ena zot elan de responsabilite. Donk, mo fier ki zordi nou pe partisip dan enn elan de solidarite ki pou ena enn sanzman radikal lor nivo lalwa, lor nivo copyright, ki sa pou aport enn sanzman radikal lor nivo consumer behavior, e enn apel isi a bann zenes, enn bann zenn ki manipil bann sistem informatik de o nivo, ki zot isi zot asim enn sertenn responsabilite, parski kan ou pe pran sante ou kamarad, kan ou pe fer enn infringement lor copyright, li parey koumadir ou pe gore dan lexame. Li parey koumadir ou pe kouyonn Bondie, ou pe krwaz ou ledwa deryer Bondie, ou pe kouyonn Bondie. Fer enn manier, aret ek sa manier la. Se sa mo mesaz. Mersi, Met Delou. Korek, ok. Ok. E kouma zot finn tande zotmem, nou panel avoka an plas, Met Rama Valayden Chambers, ki nou remersie boukou pou tou zot lenerzi ki zot pe met ladan. E nou anvi osi fer zot kone ki nou ena pa mal bann lezot asosiasion kouma Shop Owners Association ki vinn zwenn avek nou, Misie Raj, ki deza la mem, zot osi zot solider, e asosiasion komers, non? E ki zot osi, zot trouve ki ena enn grav problem. Alor, bann la osi vinn zwenn avek nou, bann sportif osi, mo kapav dir zot pe mobilize, parski sportif osi gagn mare problem, mem ONG, bann ONG ki bann artis toultan rann servis pou ki, kouma dir, fer enn kanpagn de prevansion, sansibilizasion, zot osi, zot pe vinn zwenn avek nou, e seki pankor tann nou lapel osi, nou dir zot fer enn demars, zot vinn dan nou lamars le 29 zanvie, e kouma zot finn tande, nou mesaz li tre kler, nou anvi ki sa lamars la deroul dan enn disiplinn, deroul prop, sin, parski se enn lamars non violan, selman enn lamars non a la soumision. E enn lot zafer ankor ki nou anvi dir zot, ki sa aksion ki nou pe fer la, li apolitik. Se vre ki la, bann dernie tan, zot inn trouv, zot inn tande e trouve ki bann desider politik inn koumans reazir. Pou nou, nou mare kontan, kifer, parski ti'nn ariv ler pou ki zot bouze osi, parski zot osi zot konserne. Pa bliye, kan ena kanpagn elektoral, zot tou servi lezartis, zot tou servi lamizik. Alor, nou, nou invit tou parti politik, nou invit tou depite ki ena dan Lasanble, ki li lopozision, ki li gouvernman, zisteman pou nou montre ki li apolitik. Nou invit osi Madam la Prezidant de la Repiblik de Moris pou li vinn dan lamars pasifik 29 zanvie 2016, Champ de Mars. Parski pa bliye ki lar li depas lapolitik. Sa ki nou tou bizin konpran, lar li depas lapolitik. E nou bizin pa mal interpret kan nou tann bann politisien pe koumans reazir. Nou bizin pran li pozitif, parski la, le vis-premie minis inn reazir, Misie Xavier Luc Duval, inn reazir. Dan lot kote, lider lopozision, Misie Paul Raymond Bérenger, li osi inn reazir. Apre, bann lezot depite osi pe koumans reazir. Savedir, pou nou, se deza enn debi de, nou apel li koumsa, enn debi de la victoire du bien sur le mal. Parski nou anvi ki ena kiksoz ki bon ki deroule pou nou pei. E si zot ena sertin kestion oubien ena kiksoz pou azoute konsernan bann kote lalwa, sa va. Si zot ena kestion a nou bann om de lwa, si zot ena, pa ezite. Bruno, oui. S'il te plaît. C'est pas la première fois que les artistes se mobilisent pour des causes, ex-Maza et compagnie. Est-ce que tu penses que sincèrement, cette fois, il y a la volonté, parce que c'est un problème politique, de volonté politique, est-ce que tu penses vraiment que cette fois, c'est la bonne ? Que Pirata, dans tout ça, non seulement pour les artistes, mais pour les autres aussi. Parce que Pirata, ça concerne aussi le bien, aussi bien la lessive que n'importe quoi. Est-ce que tu penses que cette fois, c'est bon ? Wi, la nou santi, sa kou la nou santi vreman ki ena kiksoz ki pe bouze, ki pe avanse. Kouma mo dir taler la, avan nou bann artis, nou isi, nou pa ti striktir nou profesionelman. La, aster nou ena bann, nou bizin dir, nou ena bann om de lwa ki avek nou, ki permet zot soutien, zot osi, zot pe konsey nou lor boukou kiksoz, kouma nou bizin striktir nou, kouma nou bizin atak problem la. E enn zafer ki zame nou tande avan, se reaksion de bann om politik, parski tou sa problem la pandan 15 an, 20 an pe kriye mem, e taler la Met Derby inn dir, tonton Michel Legris mem, inn fatige ar kriye ziska zordi li nepli parmi nou, e pa zis tonton Michel Legris, Kaya, enn ta artis ankor ki nepli parmi nou, me bann la ti sourd, zot fer sanblan pa tande. Me la, sa kou la, seki inn arive le 30, kouma taler la mo'nn dir, sa bann frer la, se vre zot inn gagn bate, me sete osi, nou konsider li kouma enn sakrifis. Savedir seki inn arive le 30, nou bann artis, nou pa'nn dakor e nou pa pou dakor e nou pou kontigne kriye ki nou anvi ena enn zistis konsernan labritalite polisier. Sa bann lapolis ki'nn fer sa la, nou bann artis, nou pou res toultan solider, parski nou anvi ki zot osi zot pey de zot akt, de zot bann move aksion ki zot inn fer vizavi sa bann artis la. Si pa le, nou pou vinn devan lakour a sak fwa ki zot pase, nou pou la pou nou gete si pa tou zafer pe pas bien. Nou pa pou vinn inflians lazistis, me selman nou anvi et solider avek nou bann lezot kamarad artis pou ki, kouma dir, nou veye si tou bann zafer pe pas bien. Anfet, kan nou get listwar osi, bann manifestasion ki finn ena, ena ti ena enn tournir plito popiler, setadir raliman, e bann dimoun ti vini parski zisteman ena lamizik. Deziem vole manifestasion, nou ti koumans striktire, notaman parski nou ti vinn delavan ek bann proze. Nou ti ena bann diskision avek bann politisien, deziem laspe. Trwaziem laspe, nou ti ni asterla le diskour di drwa, le diskour legal. Donk, nou trouve ki ena mem enn evolision dan nou manier fer. E nou, nou krwar ki si nou ti ni enn diskour legal, nou pran lesoz otreman, hein, e nou trouve enn evolision dan nou demars. E nou krwar dan sa manier la, lefet kouma Bruno inn dir, ena bann remou dan laklas politik, e alor ki dan lezot manifestasion, bannla ti res marb. Me la, ena enn mouvman parski ena boukou danze politik ki nou'nn provoke, e nou pou kontign provok li pou ki bannla montre plis lintere. Apre, mo kapav dir osi ki o nivo bann artis osi, finn ena enn mari lelan de solidarite. Pou sa, nou remersie tou bann artis, parski tou artis inn ariv konpran ki, kouma dir, problem la, li mari grav, e nou bizin al dan enn sel direksion, e nou pe lager pou enn sel koz, se respekte drwa artis. E li bon mo fer resortir sa bann zafer la, pa'nn sot koumsa. Souvan trouv nou divan kamera, trouv nou lor lapres, trouv nou non. Me lalis long, si bizin site, zot get par deryer zot. Enn bann kamarad pe travay daraspie, mo dir zot big up e respe pou le travay soumarin ki pe fer, me efikas. Nou remersie zot, nou profite devan lapres pou dir zot mersi e konba kontigne. Enn zafer ki mari inportan osi, tou bann zafer ki zot trouv nou pe fer, defwa ena ki petet pe poz kestion dan zot latet, me avan ki zot poz nou kestion la, nou dir zot li, zot pe kapav pe panse, me kot zot pe gagn larzan pou kapav fer flyer, fer sesi, fer sela. Nou anvi dir zot ki tou bann artis, noumem ant noumem, nou pe kontribie pou nou kapav fer t-shirt, pou nou kapav fer nou bann flyers, pou ki nou kapav fer mesaz pase. Savedir noumem, e mo bizin remersie osi sa panel avoka ki ena la, sa lekip legal ki ena la, parski zot osi parey, zot pe amenn zot lenerzi, zot pe amenn zot soutien anver bann artis, parski zot kone nou soufrans e zot kone osi nou poz tre kanz par moman. Zot koz taler la, High Power Committee, konbien de tan zot donn Xavier Duval pou li met o pwin so, li delivre omwin enn premie rapor lor High Power Committee, parski pa pou dir 2 an, 3 an, 4 an. Non, savedir, diskour nou'nn gagne yer, ki disi avril, nou pou deza an prezans enn premie ebos, ki nou kapav kalifie de bill, se larepons ki nou'nn gagne yer. E a tou kase, ankor enn fwa, repons ki nou'nn gagne di Minister des Arts et de la Culture, zot estime, oubien nou estime ki an zilie, nou pou deza an prezans nouvo Copyright Act. La dernie fwa, mo'nn evok le disk de lane, mo krwar zot inn repran inpe le tem. Ki zot pou fer pou disk de lane set ane si? Parski tou radio pou met preske mem sante, si se bann santer mem ki pou deside kisannla pou paret lor disk de lane la, oubien se bann radio ki pou deside, e kisannla ki pou, si pou ena bann CD ki pou sorti, parski zot kone bann Morisien kontan sa lafin lane, ki li sante eropeen, ki li Bollywood osi. E koumsa, savedir, pou disk de lane, nou ena enn striktir ki nou pe met an plas. Malerezman, nou pri de kour avek sa problem ki'nn arive le 30. Me disi mars, nou pou fini met enn striktir an plas e nou pou inform tou bann radio, avek led, biensir, nou bann avoka, pou striktir zafer la, kouma le disk de lane 2016 li pou deroule. Apropo fer enn CD, be, mo panse tou artis, tou prodikter inn trouve ki disk de lane vann 500 000 exanpler, me nou pa pou res insansib a sa. Biensir, nou pou vinn avek enn disk de lane orizinal, 100% lokal, me sa, li res a konfirme avek tou bann frer e nou mem pa kone ki bann morso pou marse, me mo sir nou pou trouv enn solision pou ki nou fer enn disk de lane orizinal an 2016. Zisteman, enn reprezantan de shop owners, eski bann laboutik osi pa pou difiz lamizik lokal, parski mo kone dan bann sipermarse, lematin kan ou pase, tann lamizik lokal pe zwe, se pa bann radio ki pe zwe. Eski sa bann sipermarse la osi la pou rant inpe dan laksion ki zot anvi, ki pa difiz bann sanson lokal? Se enn tre bon kestion, me mo profit lokazion, mo pas lapel a tou bann dimoun e nou ena frer di Shop Owners Association, si li kapav pas le mesaz pou nou, an solidarite anver lezartis, zot kapav, vandredi 11h a 13h30, swa met enn ti lafis kot zot, ninport ki landrwa ou reste, respekte drwa artis. Sa ti pou montre ki vreman ena enn lelan de solidarite anver tou Morisien. Parey kouma le 12, nou tou met enn pavion Lil Moris lor nou lakaz, be nou fer nou enn devwar, petet enn bann frer pa pou kapav vinn dan lamars, be li met enn ti lafis devan so laport, respekte drwa artis, li montre ki li solider avek artis. Enn lelan nasional, petet tou dimoun kapav konpran vreman se kwa sa konba la. Arete pirataz, se konba tou dimoun. Si sak dimoun dan Moris zordi nek pran desizion, li aret aste pirat, sa pou fer nou gagn enn ta lavans dan sa gro travay ki nou ena pou fer. Se responsabilite de sak sitwayin. Sak sitwayin pran responsabilite la, sa pou aranz boukou kiksoz. E nou dir zot, nou fer apel a tou bann music shop ki vann CD orizinal, zot, zot pe koopere. Nou kapav dir, ena Dodo Music, Mahebourg ki pe koopere, ena DJ Nitis, Rose-Hill ki pe koopere, ena Meli Melo, Curepipe ki pe koopere. Sertin, nou pe apel zot pou ki, kouma dir, nou dir zot 11er a 13er, sign de solidarite, bes sertez, me ena boukou osi ki malerezman, zot vann tou. Savedir li vann lakre kankrey la avek li vann lamizik anmemtan. Savedir lerla li pa kapav ferm so laboutik. Me sa osi pou ena lord ladan, pou bizin ena lord, parski lakre kankrey la avek lamizik pa kapav vann ansam. Korek? Nou dir ki pou bizin met lord dan tou sa bann zafer la. Me sa, se bann etap ki pou vini apre. Dakor. E eski tou bann artis inn dakor pou pa difiz bann sante sere, bann artis lokal? E nou ena enn petision ki ti pe pase. E se sa ki nou'nn avoy tou bann radio ek televizion yer. Nou kapav dir zot ki lamazorite bann pli gro bwat ki prodwir lamizik e lamazorite bann artis, setadir tre koni e mwin koni osi, inn sign sa petision la. Enn bon parti ki nou pa'nn resi zwenn, me selman zot solider avek nou. Me selman mo kapav dir ki la, a ler aktiel, 95% lezartis pe dakor pou mars dan sa direksion la. E 5%, nou les zot ek zot konsians. Wi, exakteman. Parski enn zafer ki nou bizin met bien dan nou latet, sa konba ki nou pe fer la, se enn konba ki pou rann servis Lil Moris 50 an apre. Nou pa pe rod amann lalwa la pou ki, kouma dir, get enn zafer, enn problem de 2 an, 3 an, apre bizin regal blosime, refatig bann kamarad avoka pou reget bann lezot alternativ. La, nou pe anvi trouv bann solision pou 50 an. Se inportan trouv enn finalite de sa problem la. Bizin eradik lapes, bizin eradik pirat. Exakteman. Se sa le bi de sa mouvman la. E la finalite de tou seki nou pe fer, se sa lane la, apartir novam, nou pa gagn drwa retrouv nou avek bann CD pe kopie. E sa pe osi sansibiliz bann Morisien, bann kamarad Morisien ki pa aste pirat, parski zot pe touy artis. Se sa le kri di ker ki nou pe kapav dir. Me enn zafer osi ki petet zot bizin tann sa la, enn dernie mo la. Ki lider lopozision inn dir ki a la rantre parlmanter la, kan parlman pou rantre, mars, se sa ki pou vinn priorite. E dan lot kote, minis konserne, minis lakiltir, misie Baboo, li osi parey, mo trouve ki ena enn volonte pou ki, kouma dir, bann zafer gete, diskite ase vit pou ki, kouma dir, kan li pe rant dan parlman, kan parlman pe repran, sa vinn enn priorite. Me nou, nou mari kontan si nou pe trouv enn tel volonte, e se vre. Zot inn dir, aster nou pou vey lor laksion. Se pou sa ki Kolektif Artis Morisien, nou pe met nou ansam avek bann kamarad legal pou ki nou vey lor aksion. Nou pa pe inpoz lor personn, me selman inn ariv ler pou ki, kouma dir, met lavolonte, met aksion, fer bann zafer avanse, parski fode 2016 mem nou anvi, kouma dir, problem rezoud. Rezolision 2016, se eradike. Kestion, silvouple? Si pena kestion, be, nou remersi zot. Nou donn zot randevou le 29 zanvie 2016 a Champ de Mars. Randevou 11 er, depar midi. Se enn lamars istorik e nou dimann tou bann dimoun abiy an blan si se posib. Bann avoka, mo kone zot abitie an nwar, pa grav. Me selman, nou kone lor zot ena enn ti bout blan ki la, me la. E nou anvi ki tou dimoun disipline, tou dimoun nou reini dan lape, lamour, anou al reklam nou drwa, respekte drwa artis e non a la britalite polisier.